Shalom. Huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Hami sian perhalado ruas sadok HKBP Jalan Luraon Pasato Tuhita Saluhutna. Selamat beribadah madihita. Suak songoni penang dihamu amanami inanami naposobulung. Nadong di bagas nabe ganuk marsada-sada. Asa rap marsaur mahita di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Masuk mahita, jauh-jauh tu parsobaon tu debata. Huria nahina holongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Di minggu sadarion marulupulup jalan marlas niroha dohita. Ala naung digohi debata baga-bagana mangusehon tod di parbadia. Songgop tuaka sisianna. Doho saluhut akan naporsea. Ay marhite sianima. Oja ni huria ni Tuhata jala rara di sadok portibion. Di ari Pentakosta sadarion, anggia magabe ibaru haporseaon, nang pakirimota, lumubi dinamangai dope hita ala ni pangotta ni pandemi COVID-19 di sadok gulmit ningoluta. Dileho debatado to dina pai baruhon, dohot marguguyhon hita makamonakon akka parukilotai, diganuk partikian natabulus. Atong di bagasan lasnirohan ng ulup-ulup, bongok mahita tu parsaoran nabadia, rap dohot debata di tongan ni Huriana, tasoba matuhata debata, marede hita sian bukwede nomor 462 ayat sada sahar rodi ayat tolu. Aleton di porbadia sai songgopi hamion rohanami maparia lama muji hotok partanisan salut namatei salut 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 namatei. Oh
sodang dinaholomi asastiur mahalak lampita huriani lampita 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 huriani. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natu mopal langit dohot tanoon. Amen. Sian sion si Tuan ni hinadenggan, marsinodang debata, say narodo debata, dang tagamon kohom ibana, ay songonodo dido Jahoba. Use honokku mas aek tuakan na manguas, dot akasunge tu namahiyang. Use honokku matutut todikku, tu pinopar muna nuaeng, jala pasu-pasuku tu pinopar muna sogot. Jahoba do debata, jala ibana manodangi hita. Tabatto kamuma akka pelean pestai, sahar rodi akka tadu nilanggatan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para si rohan na sumurung. Maulia tema di pasar rohan nami tuho, alani basam naso halopoani. Dang ditadi koko akan na porsiai gabi pujung di tanoon. Todim na badiaido dile koko gabi arta na marga di hami. Dongani matoktong huriami na paujakom na pinaujak mi di tanoon. Asa toktong margogo maka tidakon goarmu tung songo dia pe namasa. Hodo debata na huso bahami, jalan natar puji rodi saliling-liling na. Hupasa tami matang yang namion di bagasan goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 425 ayat 2 dot ayat 3. Nani dok ni patihi malihula
Tatangi homa patik ni debata di pesta parjolo hasasaur ni tod di parbadia sadarion. Ima natar surat di pesalmen bidu 2 ayat 10 sada. Songonon ma didok disi.Ului kamu ma Jahoba doho biar ni roha. Jala marulu polop mahamu huhut akka hitir. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ali tu had debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik ni. Amen. Maredehita sian dukwede nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4. Marundu niroha topoti sude papanmu natorba jekelmu sude pasatu Yesus sando dirimu saitong pasunggul pagogom nai Tarsoro madosa manurut lama tungunang datati saya lomaka dopakan Tuhanmu margogodoi manesa pamalum sude dosani. Tatopoti madosata tuadopan di debatata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugun nasoha tu dosan sitopan nasa na adong. Paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia. Narodo kami tujolo manopoti dosa nami. Akan nahula kami markite sian pangalasion nami di patikmu. Ima markite sia tubu-tubu ni roha nami narwai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Ro di panguluyon nami di hisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo hona uhum kami ala ni dosa nami i. Alay natarsosol bagi do kami nuaing ala ni i. Asima roham di kami ale di bata nami perdengga basa. Jala parasi roha doho ala ni anak kakolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hape jot dang gabe aman na dengga kami tupar nijabu do tuaka ianakon nami. Dang gabe partugi nasitok kami songon uluan di tongan ni keluarga. Lupa do kami di padan nami. Pabua ikon marsitutu manugu-nugu geleng nami. Jot nai tahe saya lalap do kami di parlalapan ni. Ali Tuhan asima roham di kami perdosaon. Jot tohami dang gabe ina soripada na tutu. Jot sa pitor holsoak kami molo adong hamuhurungan di parngoluonon. Sai boy behami marpangotik
holan lahu payut-iut aka model dohot gaya nai baru. Dang gabe soripada si pujion hami, balik sata he, gabe holan nama muji diri, jojo do pajolohu hami makatahon hata, sojolohu pikiri hami pakorhonna, gabe olo masega aka parsauran nadenggan, ale Tuhan, asi maroham di hami pardosaon. Sai jojot tung tadi kon dalami tadi gori Kristen amen utondo Ale Tuhan, kami akan sudut na poso, songon bunga-bunga ni huriami. Alay jujud dang uli dohot khusus pangalahon nami, songon bunga-bungai. Daku pasangapi hami bena toras nami. Alau heto kami nunga tumipo sikola nang pangagasyon nami. Olo matarilu ilu hubay kami nasida. Ala ni pangalahon nami nasoture. Holan paihut-hut hagiot ni daging, marisuang doa kasinamot, marisuang nang akatiki hubay kami. Ali Tuhan, asi maroham dihami pardosaon. Alani tukiro aku jongjongi aduh bandi saya sirah Tuhanku sesana sado Atong tatangi homa baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata na godangi. Roma hamu asa mangulu todimuna ninna tuhat Jahoba. Tuksura rara dosa muna songon abit bunga dab-dab. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Cor ina gracia.
Maredehita sian bukuede nomor 467 ayat 3 dohot ayat 4. Sai pargogoy mahanion, mangihut-ihut hadamon di perjalanan nami. Hapor seaon nami pe, tambay tu amasabe, naberni tanan nami. Tatap sudehami rohanami pasonako, hajol maon amanako. Tahatidakon maha porsiaw tai, rap mahita makatidakon ha porsiaw tai, songon pakatidakonon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mapalangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea sia todi porbadia adorak soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnid di panguhuman ni Silatus, nama tetar pajal doi bana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mula mangulu do diari patoluhon, na manait tu surgo, laudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso atu dosani, disi mai bana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di parbadia, jala adok sada kuria nabadia, kuria hatopan nyala Kristen akan nabadia, dohot diatai nama dok, mulak mangulu do sogot daging nyala nang mate, dohot yang uluan na sora sudah. Amin. Tabegema titing ni huriata di mingguta sadarion. Horas malita saluhna. Sona patakasot titing namasa di tongani huriata di mingguta sadarion 5 Minggu 5 Juni 2022. Minggu Pentakosta na Barjolo, namarlapatan hasasaur nito di Porbadia. Dengan topik Mangolu di bagasan Todini debata. Warta na Barjolo 2.2 Sermon Week. Sermon Week di tanggal 2 Juni 2022. Nasermod disi ima oeksada, di patupa di bagas di keluarga Nyonya CH Sibajutak Boru Nabi Tupulu di Jalan Baros masuk pukul 19. Di hari Sia Imari Kamis 2022, Nasermod disi ima oek 2 di bagas di keluarga G Pardede Inang Sintua HM Borutampu Bolon, Jalan Lurah Cimahi, masuk pukul 19. Diakonia 4.1 Seksi Pendidikan. Sehubungan dengan berakhirnya pembelajaran pendidikan agama Kristen atau PAK, tahun ajaran 2021 sampai 2022, maka Seksi Pendidikan dan guru-guru PAK mengundang seluruh siswa PAK dari kelas 1 sampai dengan kelas 12 untuk menghadiri kegiatan tahun PAK
sekaligus pengumpulan soal PAT atau penilaian akhir tahun ke guru masing-masing, yaitu pada hari tanggal Jumat 10 Juni 2022 waktu pukul 13 WIB bertempat di gedung Sekolah Minggu Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Setiap siswa dan siswa memakai seragam batik sekolah masing-masing. 5. Pemberitahuan 5.1 Baptisan Kudus Manang Padidion Nabadia. Pada hari ini Minggu 5 Juni 2022, gereja kita akan melaksanakan baptisan kudus Manang Padidion Nabadia, yaitu di dalam ibadah siang hari ini, yaitu kepada keluarga G. Lubis Burugultom dari WEK 6. 5.2 Perayaan Pentakosta pertama dan yang kedua. Pada hari ini Minggu 5 Juni 2022, gereja kita melaksanakan ibadah perayaan Hari Pentakosta Manang Perningotan Ari Hasasaur Nito di Perbadiana Perjolo. Ibadah seperti biasa dengan 3 kali kebaktian, yaitu pagi, siang, dan sore. Dan dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan persembahan namar boho, yaitu untuk keperluan sending HKBP. Poin B, pada hari Senin, yaitu besok 6 Juni 2022, adalah perayaan Hari Pentakosta Manang Perningotan Hasasaron di Perbadian Paduahon. Gereja kita akan melaksanakan ibadah masuk pukul 19 WIB. Dan dalam kebaktian itu kita akan mengumpulkan persembahan namar boho, yaitu untuk keperluan keadilan, perdamaian, keutuhan ciptaan Manang KPKC HKBP. Dimohon kepada seksi-seksi untuk mengisi kur dalam ibadah tersebut. Sekali lagi, dimohon kepada seksi-seksi untuk mengisi kor dalam ibadah tersebut. 5.3 Pemberkatan nikah warta yang pertama. A. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah, yaitu Saudara Rico Rafael M. Stompul, yaitu putra dari Bapak Benny Stompul, Ibu Erna S. Burusimatupang, yang beralamat di Cisangkan Hilir, RT 06 RW 19, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, masuk WEK 5. Yaitu dengan Saudari Indah Juwita Ruth Cahaya IG, putri dari Bapak Sinar Lumban Gaul almarhum, Ibu Tio Situmorang almarhum, yang beralamat di Jalan Amir Mahmud Gang Eman nomor 147, RT 03 RW 13, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi. Rencana pemberkatan nikah yaitu pada hari Sabtu, tanggal 18 Juni 2022, masuk pukul 19 WIB di HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi. Yang kedua, Saudara Ando Johannes Siahaan, putra dari Bapak Dr. Andus Nalom P. Siahaan SE, Ibu Polmaida Burupardede, yang beralamat di Bukit Cepagaran Indah, Blok B nomor 27 Cimahi. Anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, masuk WEK 9. Dengan Saudari Alisa Dewanti, putri dari Bapak Tri Wisma, Ibu Francisca Trahastuti almarhum, yang beralamat di Jalan Indah Kalimalang, Jakarta Timur. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu, tanggal 18 Juni 2022, masuk pukul 19 WIB, bertempat di GKI Cipinang Indah, Kalimalang, Jakarta Timur. 5.4 Kebaktian Sekolah Minggu. Kebaktian Sekolah Minggu telah dimulai kembali dengan tatap muka, yaitu pada hari ini Minggu 5 Juni 2022, dengan kebaktian bergilir dengan jadwal sebagai berikut. Minggu pertama yaitu tadi pagi, kelas C. Minggu kedua kelas B, minggu ketiga kelas A, minggu keempat kelas PG dan TK. Dan apabila ada minggu kelima kembali ke kelas C, masuk pukul 7.30 WIB. Akan disiarkan melalui live streaming. Dihimbau kepada anak sekolah minggu yang bukan jadwal tatap muka supaya mengikuti dari rumah masing-masing. 5.5 Pertanyaan Inahana HKBP Distrik 18 Jabar Tendiai.
Pertandingan Inahana HKBP Distrik 18 Jabar Tendiai akan dilaksanakan pada hari tanggal Kamis 9 Juni 2022 waktu pukul 10 WIB sampai dengan selesai, bertempat di HKBP Cikampek dan diserahkan secara live streaming via YouTube. 5.5 persembahan ke depan. Terhitung mulai hari ini Minggu 5 Juni 2022, kita akan menyerahkan persembahan kedua dengan mengantarkan ke depan dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. Kotak hitam untuk persembahan kedua, namar boho dan pilihan bulanan serta ke pusat, dan kotak warna ungu untuk pembangunan. Songonima nama sah tikting ditongani huriatta horas madihita. De nomor 490 sada, mulai ayat sada sa rodi udutna, laos tapapunguma peliata naparjolo. Sanggap Tuhan minadi jolomon, oton dini debataki, uhir patik muturo hakinon, oton dini debataki, berensi hol hudi haroromi, molohoro nahi sarton biki, didihon madu awon apini, oton dini debataki. Suruton di paluahon awon, paluama o debata, bereng dagiku ton diku dison, paluama o debata, dama pangapat di soarami, hisap ni daging sandok diriki, nama ngasahi totong kondimi, paluama o debata. Lehon hatang imatau kodaki, debataki nagogoi, asa sai talu sude musumi, debataki nagogoi, maka tindak kotok tonggo arwi, asa malu wapardo sadisi, asa dijago Tuhan tamai, debataki nagogoi. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti akati atemuna, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Dihamu akamanami dohot inanami huriani tuhatta na hinaulongan di bagasan goarni tuhatta Yesus Kristus. Songoni manang dihamu akamanami inanami na bosobulung remaja na marminggu di inganam munabe di jabu munabe hatani debata di minggu tasadarion minggu Pentakosta imana tersurat di Rom bidu walu ayat walu 1 ayat 10 sada do mahamu mabuka bibil muna tajaha marsikat soring Rom bidu walu ayat walu 1 ayat 10 sada alai dang terhalo mohon debata akka parroha daging alai molo Kristus di bagasan hamu mangolu do toddi alani hati goran nang pemate pamatang alani dosai ima sahakna diamu akka manami dohot inanami dongan saha porsiaon di bagasan kuarni Tuhan Yesus di bagasan lasni roha saluhut pangulan nago tiki HKBP distrik Sapulalu Jabar Tengdeye sahatu hatopan pusat HKBP secara khusus ma di huriata HKBP Jalalu Rasadarion di bagasan lasni roha pinasaha ma tuhamu saluna selamat ari hasasaur ni toddi porbadia madihamu saluna. Nah pagajak kudo, apa do? Nak pegajang yang go diajari toddi hita, botot tadi ya teh. Hasasaur ni toddi porbadia. Laos di bagasa sadarioma pinasahat mauliate tu debata. Alarong manang napiga-piga si halas sonon ni huriatta sadarion. Na barjolo nung ngamamuk kamu se permingguan ni sekolah minggu na sogot. Satu ngawalu kelas C. Dung 2 tahun 3 bulan. Dakya na si damar minggu. Mau lihat tema di tuhatta. Jala nakpe danga pala sudedo pero kelas C 50 halak sesuai dengan data naronak kining holat 26 halak dope ngatong donotta mauliate asa say mangihuk musian natuak karina neng ro lamboy malum permingguot tado persauratta di debata laos taha muliate hoddo nang di bagasa sadarion tatotop podo marite rapot huria HKBP Jalan Lurah perubahan ni sistem pilihan jadi nggak di dahamu di son 5 makantong pilihan dang disiwi nagajangi Roma hitan not tujolo mana ruho pilihan tapa 2 osai jamita anggo pilihan sebelum jamita ngai son nak kining warna hijau siganu minggu Roma hita tujolo pasato pilihan ta naunguamma tu pembangunan nabi rongamma pilihan paduahon jala siganu minggu las marwat tadi si ala khusus tu pembangunan doi ala ngama muka naeng pajong-jongot tama sarana pendukung ni huriatta HKBP didok hata ni tu hatta ia eksat tetek nauti doi molo lam manetek mangalat tapi manetek ganu minggu sitani natolapi tarak pulai paksahon manetek mangalat tap lapatanna mergogo huriat talau patu pahoni. Ngalam sumuang muse napatuluhon inahan nani huriatta borhak dotu cikampek berkamu ma akai inahan naon ngahebak be amahanna perhaduan mate inahan na dope na boy amahan na rang gope jadi
inahan na ino nakenata na mabalu mate. Doh mamu sude, aka inahan na, amahan na tinggal majo. Itu tong. Jadi tu Cikampek kita pertangyangan inahan na sa distrik bereng mahibat nai. Alani mauliate mari tu hatta ngalamboi sumuang apala di ari Pentakost hasasaur ni tod di Porbadia naung cida jion di debata. Jadi akamang dot tamu kainang sadarion ari hasasaur ni tod di Porbadia bukti dak perjanji koling debata. Nah holam madok hatana songoni ala itung perjanji na menepati janjina do. Gomos do ditio debata padanna, gomos do ditio debata hatana, jala saut saluhut nahina tahon nai. Adi do usehonok kudo tuhamu tod di Porbadia, tod di pangapuli, tod di panuturi, tod di pangajari, tod di namango dihok kamu tu amai. Jala ido nang hatani debata di 2 Timotius sadaya pitui. Madok hule hoddo tuhamu toddi haholongon, toddi pangaraja yodiri, dada toddi hatahuton, alai toddi haholongon, toddi ni debata, nadi pasaor tuzolmai, makatai do toddi tai, asa unang tahu tak kita di bagasan ngulut tadi portivion, laho madalani ragam niak kahamaolon. Jala sadari oppe aronggo na tardidi yanakon ni Huriatta marite keluarga Lubis berugultom. Di sosoi padidion na badiai asa saor sudena porseai bongot tu bagasan guarni debata ama anak dohot toddi Porbadia. Asa mian Kristus di bagasan ngolutta, jalamian hita di bagasan Kristusi, ni dasar ni tod di Porbadia. Di bagasan ngolutta, di bagasan rohata. Alehara rong salak nama buat terdidi keluarga. Songonom mamoloso di raja itoddi, mengaduk tu daging dope. Jadi Roma natonin nama, bapak ni cok. Ai di jauh perhangir dosa darion marguru terdidi na dungi Roma matta ini nama ai dak pola do takama tu si akaina do adong ulo kunna habe song jadi Roma ina taon ba muruk maina taon tong ulau niripe do saripe maila mau nok kolanau di sina tu dia herana sorong amat takku nena tomarungtung maina torupani alai marsijugul do amat taon dang dohot tu perguruani rupani gabi marsoal mahalakon gabi dang dame beni ngomma dang nama buat terdidi yoda lana halakon natari marguru rate besotung na terdidi do noai na rohamunan rupani roro halakon natari halakon na dua dohot nan nanek terdidian marguru natari dak kalakoni jadi saya lalak matong amat tahun di parlalapan di lapo songon nairo ni responsoria manopoti dosa inak kening inat tahun mamuk hari Jumat satu hari Sabtu barang dia toi beamat tahun ngajuk birohana rupani terdidi so terdidi nong gelekon na rohana sai songon na marhusari ma di bagasan rohana hari Minggu mandogo tipe sau di wodat dana no terdidi alai dang dohok marguru na sidana dua tohe terlebat muse tu par mingguon ngeber pedi tahun tambah roro amatan alai dang romar guru na darahin na rohana alai nak pesongoni dak sudah pabongoto danak tu hara jaun ni debatain ngasai bin hasing giliran ni alakomma ijo pedi temetong Roma alai alarang marguru barang ile yang kuarra Roma pedi tahun ninna matu amatte ai dia kuarna inna pedi tahun nanget tu amatai roh amatai ninna
disakkunai paditanami. Nah, disakkunai na. Kuar ni danakon. Disakkunai paditanami. Jadi maksudnya sebenarnya disakuni danaki nanek terdiri ngai surak guarra. Baroma paditau nin nama. Ale disakkunai paditanami benar tong. Ai, ini rokong guarna kan. Ale disakkunai paditanami na. Jadi basongon na mekel marupanya kajolmon so kamu nak ni arong na mekel supi arong na martata dungi Roma paditau nama. Gabi gugumay dok, arangi guarna nod do amang na ipatikos marupani iliam mana tersuraton di jidi ma danakon di pawoto magwarna rupani songoni mamulu mengadop tu daging mangului roha daging dang diului roha toddi hataon jami taon nak kamang dot tamak kainang takas do di dok Apostel Paulus dang dihalo mohod debata parroha daging. Alaya hado dihalo mohod debata parroha todido. Dang dihalo mohod debata jol mana mengarup tu daging. Flesh, sibuk, hisap-hisap di daging. Alay na dihalo mohon ni rohani debata, ima jolma namian dope di bagasan perdagingon mengulu song kitaon alai pernguluon na mangadop tu todi. Akamang do tamak kainang do nga sapor siyaw di bagasa Kristus dang mangulu di bagasa todi do pehitan wae ngate. Holat di bagasa todi. Arang kopi perdagingot ta indon nalohot do pehita di bagasan mudar. Daging, flesh, tubuh. Tubuh kita adalah bahagian dari hidup kita yang tidak bisa kita lepaskan. Dan mungkin tanggal honota par daging onon. Ay mangolu di bagasa mudar do pehita. Alay na hinirim ni turpukon, ima mangolu di bagasan tod di mahita. Ni patuduk ni todi. Ni rajaan ni todi. Jala ni gom-goman ni todi. Nang pe di portivio do pehita. Jala di bagasan ni naing mangulu mian Kristus di bagasak kita en Kristo. Kristus hidup di dalam aku hidup di dalam Kristus. Meskipun aku masih hidup di dunia ini saat ini, tetapi Kristus yang menundukkan, menaklukkan setiap orang yang percaya untuk hidup dalam tatanan roh. Hidup dalam panggilan roh. Ido nanaing hinirim diturpukon siak kita bana di guari hari Pentakost sadarion hasa sahur ni tod di porbadia. Di hari ini di tiki hasa sahur ni tod di porbadia 50 hari dung hehe Kristus. 50 hari sesudah kebangkitan Kristus marpungu doa kasisian ni Tuhani di Yerusalem. Manomu hari nabelgai alanung ngadi jajio debatai. Marpungu majohamu di Yerusalem. Ay naing usehonok kumatuhamu tod di porbadia ninna. Dungi disimak kasisiani. Mian. Dungi tarida masyal langit songodila ni api. Marjilam-jilam. Manopot ak kasisiani. Songonima. Songon api dila ni api. Manopot ak kasisiani. Dungi marhata silibam manasida. Marhata nasing. Marhata naso bahasana. Itu benar di ulang ni Apostel 2 ayat sada 10 sada di do nasida rupani edak kalak Galilea. Bahasa marhata nasing nasida. Bahasa marhata Mesopotamia, Judea, Kapadokia, do takka bahasa Libya. Bahasa-bahasa narong di tiki di humaliang Israel. Marbahasa Kapadokia doau, hamu marbahasa Mesir masih atusan. Ido na masa di tiki bahasa narong di Portivion. Patadahon
Ia tot di perbadia mangula dolah mangalehon pangatusion tuak kana porsea. Di bagasa perdalanan ningoluna asa sahor. Barita nauli, barita haluaon nabinuan ni Tuhan Yesus. Alani molo dilului hamu tot di perbadia murado. Unak pula maul hamu mengalului tot di perbadia. Wado akamang dot tamak-kenang. Molo masih tusak kita di siro todi. Ale molo orang masih tusak kita ngara lao todi. Hola nido. Hamu piri bagas akamang dot tamak-kenang tu amat taro inatta di punguan ni marga, punguan ni huta, punguan di bangso, do portibion. Molo masih tusat dope nakpe marasing bahasa di siro pe todi. Ale molo so masih tusap be inatta dot amat tadi jabu. Ngada horo atau di molo so masih tu sabe ruas do perhaladona ngaholang horo atau di ima ulaun nito di perbadia mangalehona ha pangatusion hadomuan parsaoran iru benar dok pasaor hon hita tu amai marite to di perbadia. Pentakos adalah momentum bagi umat yang percaya merasakan kasih karunia Allah di dalam roh. Ketika pada masa itu kita merasakan kasih karunia Tuhan di dalam daging, yaitu Yesus Kristus di Hazol Mauna. Saat itu akan berakhir, kemudian tiba waktunya bagi umat yang percaya untuk merasakan karunia Tuhan di dalam roh. Di bagasan tot di perbadia, tot di panuturi, tot di pangazari, tot di nama ngalehon pangatusio di bagasak kita. Nang marasing pamikiriota, nang marasing idetta, nang marasing hutatta, nang marasing sinadongatta, alay masya tusak kita di hurion do betod di dewata. Alay sarupa bebahasatta, dos hatatta, alay nang masya tusak kita berarti nang iso betod di dewata. Ido naginuhan ni todi, jalaido na masa di hati hai. Jalaido gudang masa nuay ngate. Dang masih atu sa bahasa tapi saling mengerti, saling memahami, saling mangatusi mana masa di Pentakosta. Nuaing sarupa bahasa na ledang marsiatusan, ido na masa nuay ngate. Sarupa bahasa na ledang saling mengerti. Songon amat taro inatta, aronggo hea amatta inatta, rupani ala tubuma persalisian, ningom marupani. Amat tahun sering do kerejo tu luar kota. Jadi pas dinas amat tahun, rupani Roma surat. Persoalan ni halakon bagas, sehingga nunga manang piga-piga hari. Dang diatoi amattai inattai, dang diatoi inattai amattai. Nakpe bahasana sarupa bahasa Batak rupani. Alai dang masih atusan nasida. Roma surat tuinat tahun kepada amattai gitu. Kepada Bapak yang terhormat, mohon mempersiapkan diri. Besok harus berangkat ke kota A, perjalanan dinas, ninna suratom matong, ijahinat taon. Bah, tu amat taruh suraton narohana. HP kami lagi SKT botamu do, dang masih toan, itu, lagi SKT kami do inatan, dang masih toan. Bah, alani suraton, atau aku matnono anno namata narohana, rupani. Sobu masih. Mula kamat tahun, sekator, dang masih tuatong. Dungi, borong ini, murum mamat tahun, inattay dang bubi murum. Buaro naing, babok kuro naning lawa mat tahun tu kator narohana rupani tu inattay. Mersugot ikolau ramat tahun tu kator narohana. Dungi Roma inat tahun, biasanya borongin jam-jam 10 dungo 2 tahun lau minum narohana alani huwema digijangi sereton surat
marite suratom ma hubaen hubabuan narohana. Amang rodo surat siakatormu marsugut ikobor hak doho dinas tu luar kota. Tertanda tangan inatamu inatong tersongoni marupani surat tersongoni marupani te iba buti di jangi sereton betul lotong dungo amat jam 10 dungo mah orang tugas tu luar kota marsugut tu luar kota naruhana tong diubah siapa tong maka pakaian natong pakaian di tas gabi borngi mamat tong murum dope au dang dope narohani amat tong natong alai nang pesongoni hubawa mati natong ngaborngiku anon terpuru mau dari non bis narohana romaton dibalas masurat ni naton inang ngatar lebba tau mudum olo nama gijangari au dungo ijo awan no jamonom nang dinasau ni nama taon alanga modo minatai ipiakko dijolo ni boini natau butitong inabdi eta dungo ran noni narohana rupani dungo rotong inatai pas jam tonga onom dungo ijawan no jamonom satu ngaso main nama ibere ngamat taon renges dope molo husung guli gabi au parjolo mangatoi ho sadako narohani nate horo nasala narohani nate to amatai teroma nate ibu mesti surat dungo maho amang ngajamonom ninna me surat naon tong ipiakko dijolo ni bohini amat taon dang dungo amatai terlalak domodom sahat tu jam sia dungi di jahamat toma suraton ngajam sia terlebat ma garejo sudat ma lau songoni ma moloso digohi toddi mengadop tu daging dope rohani jolmai dangolo patalu diri dangolo patalu roha sai disungguli toddi donian sai dipahusor-husor toddi donian atoi ma sungguli ma dok mahatam ninda dok alai alam gogo suara ni portibion alam gogo dope suara di haholomon alam gogo dope suara ni daging nama dok audo parhasitongan audo natoho hodo si parsala hodo neko minta maaf tuau hodo neko manopotau dang au parjolo mangatoi ho ima karohani dagingi na mga razay ngoluni solmay gabe toddamma akanauli sudah makanadenggan di tonga-tonga ni parsaoran ni ngoluni jolmay songoni mamolo mangarup tudagi kita akamang dotamu akainang saluhukna nang akana posobulung donga sapor siaon di jauh hari Pentakost sadarion nasaor tu tonga-tonga ni sisiani gabe marhata nasida nasoniat tusanna alai masiat tusan saluhut sisiani naing jupang masongoni niat di tonga-tonga ni huriata naing jupang songoni di tonga-tonga ni parsaurata jupang nang di tonga-tonga ni rumah tanggata marasing do pikirata marasing do paddohatta marasing do idetta marasing do hutatta marasing do nang sipata latar belakang sosiologi dohot sinadongat tabi alai alamasiat tusak kita sadado hita di tonga-tonga ni parsaoroni pinasaor ni toddi ni debata ima toddi porbadia tadda ni naung saor toddi porbadia tu hita ima saor maroha holong nama siat tusan, nama siat juan, nama si tukol-tukolan di tonga-tonga ni ngolu ni parhuriot tanang parsaurat tape. Ido diasar hotod di tuhita kamang dotta makainang. Alani saimi yang maita di bagasat toddi. Toddi ni debata, toddi porbadia. Ai diasar honido tuhita parbue ni toddi porbadia. Parbaju narara na isa bola siam komajo. Perpinggiron
Pasosor hamu majo parbuen itu di porbadia. 1, 2, 3. Alai yakaudo parbuen itu di porbadia. Bagus. Ini tanya. Terbagus nama rahonon. Perbaribon. Alai yakaudo parbuen itu di porbadia. 1, 2, 3. Bagus. Perbaribon. Sekalian mahamu asong gudang. Ngapasti beradi boton. Alai yakodo parbuen itu di porbadia. 1, 2, 3. Bagus. Jahamu ma jahita ma di Galatia 5 22 1 23. Alai yakodo parbuen itu di porbadia. Holong doho las ni roha. Dame doho labas ni roha. Habasaron, habasaon, halabohon, haborseaon, dohot hatomanon, ima taparbuehon. Amin. Martangeng meita. Mauliate madihoale cakoba Tuhan nami, ala di pasor rokoro hami todim todi porbadia, todi hagogoon, todi pangajari, todi panuturi, todi napasaor hok kami dohok Kristus, dohot amai, padomu hok kami di bagasa parsaor nabadia, di tonga-tongani huriam, mauliate madiho, ajari mahami, mengadop tu todi ima perbuehon parbuen ni todi porbadia, holong dohok las ni roha, dame dohok labas ni roha, habasaron, habasaon, halabohon, haporseaon, dohot hatomanon, maritesian ima le Tuhan, lam tarpasu-pasu jalalam ojak huriam, mamaritahon haluaun nasia Jesusi, pasu-pasu maruasmu namar pungu sadarion di garejahon, dohot di inganan nasidabe, usehon jala pasaorhon todimi tuhami, asaunang mengadop tu daging hami toktong, pasu-pasu maruasmu na ulang tahun kelahiran samingguon dosa darion, lehong gajang ni umur di nasida, tupahi ngolu nasida, pasu-pasu na ulang tahun pernikahan sadarion dosa mingguon, asang giat ali Tuhan, di bagasan kebahagiaan rumah tangga nasida, pasu-pasu masakap ni anak do boru ni huriam riko si tompul indah boru lubang gaol asang giat lam pita holong ni roha di nasida tiur dengan nasinakapan ni roha nasida lau macalo pasu-pasu parsari pioni pasu-pasu mali Tuhan nang nama buah ni anak kon nasida terdidi imag keluarga lubis boru gultom nama buan terdidi Gevi Claren boru lubis asi marohamale Tuhan pasu-pasu dak danaki buri-buri magodang pergugui manatorasna mangajarisa pasu-pasu ulonna manggohi nariko di ngolu tidak danahi pasu-pasu male Tuhan nang yanakon ni huriam Daud Immanuel manurung di Wiksada songoni nang Febrianti Nancy Adilawati boru Togatorop Andre William Tuhan diakka Ruth haposon nasida ramoti nasida mangulaulon na lehon gugu habisukon diakka perkarejoan na pasikop nguluna doh takkan adinggani doh takkan narikoti asang giat lam marlas ni roha nasida pasu-pasu keluarga pesiahan boru pardede di namar sakap yanak kon nasida majalo pasu-pasu parbagason di Jakarta arisap lalu Juni asima roham patiur ulaun nasida jala lehon las ni roha di nasida hai pasodok gogope pasu-pasu nyonya osi hombing boru manurung ali Tuhan di lehok koro hai pasod di nanami sai tu pahi manguluna songoni nang akapino parna asang gia di bagasan lingkungan di tanganmu marlas ni roha jala marhai pason nasida ali Tuhan pasu-pasu akka ruas ni huriam simpatisan NN manang di dia penasida maringanan Gabriela Fajar Rianu Reza Robert Mantigor Huta Barat Vivi Riana Tresia Siaturi dohot akka dongan nami ramoti manasida li Tuhan dia kaulon na perkarejuan na keluargana sai lamar tabatabak kalas ni rohani nasida pasu-pasu pilihan janji iman di pembangunan ni huriam ima keluarga siringo-ringo borusi tompul
keluarga toga torop, situa borusiahan, situa emgultom borumanik, NN, nalaho paujakon, janji iman nasida tuhuriam, di pembangunan ni HKBP Jalan Lurah, sailam pagadda, asini roham do dengkan di basam dinasida, marlopit gadda, martabba-tabba, asalam martabba gugu nasida lau pasangapon guarmu nabadiai, songoni manang saluhuk nahami, lau patupahon patukon narikok di tongani huriami, pasu-pasu masude ruasmu, dia kaulona, dia kanguluna, asalam martabak kapangkat pasarian pasamota pangomongan dalan dia kangulu di nasida, ramoti nasida di bagasan asini roham, asalam marlas ni roha hamele Tuhan, mamuji guarmu nabadiai, dia kayanak kon nasida na sedang evaluasi testing, tu instansi ni pamarenta, negeri, negara, polisi, tentara, dohotaka universitas, ali Tuhan, urupi nasida parsimonang, asa marulupulup pami, laho pasangapon guarmu nabadi. Di namar sita hon las ni roha di anak konna, dia karokap ni toddi, parkarejoan, hagabeon, tata mana sida mariti toddi mi, asa toktong marpakirimun na mangulu nasida, patuduan mu sirokap ni toddi, ulaon parkarejoan, patongonon mu hagabeon, nasinakapan ni roha nasida, diharoan nilas ni roha di keluargana, tabbani naung nilehommu, pasikopon rumah tanggana, di boto hodoi Tuhan. Dia karwas mu namar sahid na orang hipas, toddi mima na pamalupun nasida di bagasan na porsyon. Mau liate ma diho Tuhan alerunga di useoko Tuhami, toddi porbadia, asima rohama le Tuhan, tupahi mahuriam, marsadani roha, laho pahe bakon, maka tidakon, naung Kristus mian di bagasan hami. Amin. Maret de mahita, uhut papungu pilihan tujolo. Akai nanami nama balu dok nama tua malutung sotolak pe tujolo mardalan, dak pola manudati, dak pola paksahono muna diri muna, boy man nod yak kay ngana muna ditikin asing. Uhut mahita papungu pilihan tujolo. Romaho marasi roha, sai pagir-gir rohako, mengendehon dengan bahasa, nilehonmu di awal, tiru aku masuruhan, mengendehon sangapi, puji aku Jahova, partano bato aki, nama lua doton iku Allah gogoni, pasrah aku moanomu, diriku tu surgai, Yesus alului au, hatiku naliluau, nalihoko podoau, nama baik mangoluau. Gano pari amaruta naso agararana, dan tarasam dengan bahasa nabinainmu natua, sai taruju norohaku maninggal hon holongi, sai sahabi
marohaku molukini homai Romaho parasi roha Sai pagir-gir rohaku Mengendehon dengan masa Nilehon budiawo Biru aku masuruan Mengendehon sangapi Puji aku Jehova Partanoma Tuhan Niamu akka manami dot inanami di patu pauriat tado padidion nabadia sadarion alani Marede mahita sian buku de nomor 140 nomor sadaro 2 ayat 2 nor Roma nama buat terdiri tu jolo. Yesus naing terdiri domoso-moso Sai Roma mangaligi buhut manjalo Biboan atorasna nasida betuso Ay nai pasahadona dadalako Martang yang mahita. Alea manamina di Banua Gijang, narodo ham itu jolom mabuat dak danahon, asima roham, jalo maibana gabi anak konmu, pasu-pasu jala pergugui maibana, mangeahi hanguluan sogot, marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamuak kadongan na inaulongan ni debata, nama buat dak danak sididion, tangiok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia portibion nama mendok akasisiana, podai hamu manasida, jala didi hamu manasida tu bagasan guarni debata ama anak dotor di porbadia ajari hamu manasida mengaradoti saluh nahuto nahoni tu hamu jala ingok masai narong anak kuru hamu ganupare rasi rasa roh ajal ni sianganon manangise na porsia jala ni didi dapotan hanguluan alai na soporsia hona uhum sogut tangihok kamu manang hata natar surat di surat ni si Markus adong ma nama buan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang kasisian nai mana mabuani jadi dung di ida Tuhan Yesus si suko marohana di dogma loas hamu akar na kiro tuahu unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaon ni debata na tutudo na hodokot tu hamu manangise pe ang kosongod danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tu si dungi di haul makar danaki dia peho matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong diadopan ni huria dok diadopan ni debata hati dakok kamu mahata ha porsiat tairak mahamu madok anak ni debata jauh pada sesadai na bernit Atuat tu banotorong ditano, mangulu dia di patuluhon, amanaik tu surgo, naunul siam di bata jahuba, amanai pargogo naso tu dosani
Di sini ibana pamulak sugut tutano on mangumi halak na mangulu do namate. Au persiadi tod di porbadia. Kristen akan abadia do desa ni dosa do diatai namandok ngulu sugut dagni halak nang mate. Amin. Alusihamu mahata na husuk kunon. Dipangido rohamu na didion dak dana kontu bagasan nahina porsiamuna bain alusmu. Naolo rohamu mamudayanak konmuna asa diboto jala dihuton na sida hata ni debata baik kamu alusmuna. Naolo rohamu marsuru ibana tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gawi ruas na mangulu ibana di Tuhan Yesus Kristus baik kamu alusmuna. Atong tapasahat ma ibana tu debata marite-ite padidion da badiai. Ale Gefi Clairen Theodor Lubis Udidi maho tu bagasan guarni dewata ama doho tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni tod di porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan debata maho di haba mo tu harajau ni debata rodi saleleng ileleng na. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata marite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungau pasat tami dak dana kitu ho. Jala di jakon hodo ibana gabe anak konmu marite padidion na badiai. Asa masuk turian anak Kristen ibana di tanah on. Jala gabe panea dia nguluas saleleng-ileleng na. Asima roham doh dinatoras ni danahi. Sai pergogoi jala ajari ma ibana. Nasida manugu-nugu dak dana kitu ho asarap nasida taruli dia ka artani harajaonmu. Amin. Tatutuk mapar minggota maredde mahita nomor 150 et sare las jongjong mahita. Rajaku si gonggong panon Adi bagasan Yesus ida debataku napak sonakon Sadario dinaktalas sona sasar itu do perbadia dipaingot do hita asatakas taboto pabua do donang hita disonggopi tod dini debatana badiai. Mian mahita di bagasat tod dini debatana badiai. Asa taboto marparange nai baru marite hite na mangulahon hobartu parbue ni tod di ima. Holong dohot las ni roha, dame dohot labas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon dohot hatomanon. Lam hisar maha porsiota. Ai ido dipangido dibatasi anak kanong majalo to di porbadia napai baruhoni. Lam margogo mangulahon na dengan tu saluhut halak. Asamar sangap guarni Tuhani maritihi te pabahenata. Siapa pulih rohanami bagi mengaluli ho, asamar sadahami lau makatidakon ho. Tod di porbadia dona patau ho kita laho mangulahon nasaulon na dengan. Mula mahita madapot tonu laut taro ingan at tabi
di bagasan gogodot habisuhon nasian Tuhani. Tapatulus mana saulot tahop huhut ingot mahita, pasahaton ngulut tatu debata, laos taswarohma suru todim. Bata manamin edi banua gijang hodo haroran salu selele na dinggadok nasau libasa na mauliutus pasatami masyana nilehon mitu kami pilihan nami tuho sai jalo mai gabi uap na ucus di jolom pasu mai jala ramoti asau parasya kami pilihanon pati bulhok karajaon muri tonga-tongani huriam do di portivion uhai marohanami mariti tetodim asalam hutadahami gurang nisileleon mitu kami asalam kirkir kami madok mau lihat itu ho Marite hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasanan nilehon mi ponirodi pamataku hosadohot gogoki rodi saluhut pasahat itu naso satu kudo. Ale Tuhan debata manami nasotara asam do gurang nisileo lehon mudihami todim nabadiai di lehokko tuhami jolma sumonggo pihami na leon na margaido di lehokko tuhami jala gumodang do isya portibio dot sian pangisina sude onpe mauliate marohanami jala pujion nami mawalani sude habal gaon dot hamulionmu naung pinapatarmu tuhami sai lehon mato di porbadia itu huriam akan asoolo mangihutto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiur diparbadiai jala dipatok tong hamimian di barita nauli aleto di parbadia sai pasada mahuriam na pinapungu-pungumi asa masih jaloan jala masih haholongan songonak karuas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jala patiur mahami asa utadahami akkadosa nabalga doho name metsi pasidingon nami sai buas mahomane sadosa nami asal badia jalam ibaru ganupari asa terbaik kami saor di bagasak kuria nabadia nasasadai sayo dihon jala padu muhami tuamai asapos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus sai tabay silehol-lehot tuhuria asalam gadda torok niya kabar barita na uli do pangajari dohot para si roha na mamaritahon habal gamu di Portobion sai sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja di persikolaan nang di bagas nabi asa tahu na sida saor tu parpunguan sugut sai sungguli akkana tarpodom jala pargugoy akkana gali sai songgoti maakkana niyang jala natakang marroha asa ditinggalhon na sida hazaton nabi sai parroha yakkana bojok roha jala apuli akkana marsak nadangoli asa unang di paru-paru paportibio nakkana manguluiho sai tata makkana targugot dotak kana pinaburu-buru ni halak alani haporsiaw di Tuhan Yesus saya ajari na sida maralus jalamia di bagasan ho di bagasan na sida sai ramoti mapikiran yak kapanggom-gomi dohot panguhum dohot karaja asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida hari paruhuman sugut sai patugu haporsian nami asa tok-tok wingot nami
naung sesa dosa nami, jalabuanon mu hami Tuhan uluan sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malak ke dagingon, panguluan mu domuse, asa masuk kami marnida de bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomoni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni rongan nawar dosa tu hami. Unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna araja dot magogo roni hasanapon salele nilelenya. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Amin, amin, amin. Shalom. Selamat hari Minggu Madita. Dia kalas nirohatta sadarion marsaor dot gerakan 1000 di teras ni garejata. Mau lihat ya? Tu dongan seksi perempuan tinggal hita satokin na kainang latihan.